Активация электронного кошелька оңорабыт. Оноха бу логинга киребит. Онна аккаунтинга киребит. Аккаунтга кирдахпитне. Бу аккаунтга кирдахпитне тохпар, кроме логина тохпар информацияны бартылырдахпитен хө. Бу манна бу такс тем бар ди бу. Бу манна биттен алтыга диэри сыппара турара битсеп. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сохраняем. Окей. Онтон бумажник бутырдөн бит. My wallet. Онна жаба манна. Бу new диэни баттыбыт. Сеп iPad тен бу строка бар ди бу виһанги турар. Мана баттыбыт бу. Күйөн кликабельнен баттырайбыт. Регистрация диэни баттыбыт. iPad диэни баттыбыт. Манда туох багалах бу сыга келлибит бетоктор төттөрө бардыбыт. iPad диэни баттаатыбыт ди, онтон эми бумажникка төннөбүт. Эти метод вывода тиата хаятыбыт. Бумажник быт. Так, сеп онна ме хаттан бу мана баттыбыт. New диэни. Манна боллагана логин бутын хориябыт. Тух. Кабинет бүткенин. Манна пароль. Простой пароль. Төт сыппараттан турар пароль бана кытын хөп. Онна ваткана. Онна бу. Continue. Закончить. Өткөөгө баттаатыбыт. Бу бар болла. Кошелек бу активацияланна.